selamat datang di toko utama para kucing ya. Ya, seperti nama judulnya. Ada anak kucing sama kucing. Jangan tanya nih anak kucing sama kucing siapa. Ini punya saya ya. Tapi guys, jangan dekat-dekat karena dia agresif. Anak kucing nih agresif. Kalau kalian nggak percaya, bisa ambil ya. Agresif dong. Maaf ya guys, dia tadi agresif. Nggak kerikot dia agresif tau. Kucing imat sama nih kucing ini kadang-kadang agresif, kadang agresif. Jadi kalian boleh komentar kalian mau ngapain ya guys, kalian mau ngapain ya. Yang tanya dengan ini. See you next time guys. Pada 1 menit. Bye.